nagasat nga agsapay iti Lunes kada kayo amin nga kakailyan kabituka kan ka BSU ay kata kas iti kanayon tay nga idawdawat kan ikarkararag sapay kumata antay lata si iisem nga nagriing kan bimangon tatang agsapa kan daan tay lata kuma iti nananay nga pigsa kan enerhiya tapno antay ituloy dagizay nakakalendaryo nga antay aramidan tatangal daw kan of course iti daytoy nga lawas. Iulit tayo manan day kun ati ibadoy. Ngisit say makal ibuisit. Hangan ni Tino ti nangaramid isay di tayo amuno sino ti nagapuan na day nga linya. Pizza 24. Tama, 24 iti bulan ti Nobyembre 2025. November 24, 2025. Kata daytoy gayam apo daytoy nga lawas ti mauding nga lawas iti bulan ti Nobyembre. Kayat tayo man kan kayat tayo ka Disyembre to no next week. Kata kadagiti amin nga nakatunin iti daytoy nga estasyon iti naduma-duma akon komunidad iti Benguet, Cordillera kan Luzon. Isang magandang morning sa inyong lahat. Ato'y manan nga umay sumangbay kadagiti pagtangan kan laplapay yo daytoy BSU Technology Program. Daytoy ket isagsagot iti Benguet State University baban iti Office of Extension Services. Daytoy garod nga programa ket may salang kadagiti wagas iti BSU. Tapno maipadanon na, maipalapayan na kada kayo baban iti DZWT 540 radyo totoo. Dagiti naduma-duma nga teknolohiya kan aminan nga napapatag nga impormasyon nga kayat iti BSU nga ibingay nga iti tagtagay na puno pagarup tayo akat makatulong kadagiti kayat na nga magtulong iti bagbagida. Kata good morning lata. Ay kata kablawan yung mataada kita kais istoryayo dita, kasangsangoy dita, kapangpangan yun dita, or whatever nga ramidon nyo tatang kanito oras iti agsapa. Ay kata sakbay nga igalot yaw dagita dapat nga igalot yaw aka napintas mga kablaawan ti kakadwa iti nya ba no kasatno yung igagrit dagita kabalayo. Sige. Iti daytoy nga agsapa antay rogyan daytoy lesson 2 iti daytoy 2025 School on the Air on Agroforestry bareng nakasaganan dagijay naka-register iti daytoy nga SOA kunwari magkano isagana yo dagijay ballpen yo isagana yo dagijay papel yo isagana yo dayta recorder yo kan aminan nga mabalin nyo nga isagana. Kata no malagipyo, nalpas tayo di lesson 1. Nalpas tayo di definition, iti definition kan history, iti agroforestry. Na iti katantay na talantan, isay lesson 1. Once again, congratulations kadagijay 97 sa nga nagi-submit iti quizzes da. Answer iti quizzes da. Kata ada dagijay kaslang 27 or 20 plus dagijay naka 100%, naka 10 over 10. Sige. Kata daytoy lesson 2 kata agpusipos isay saludsod nga apay nga agroforestry. Why agroforestry? So ti pinaka-objective na rito kata numalpas dayto yung lesson 2, ekspektaron tayo nga amin dagizay nagdengeg, amudan di ay rason, amudan di ay makagapu, no apay nga nabukal, rimwar dayto konsepto iti agroforestry, anya dagizay benefits, anya dagizay benepisyo nga maala ti tao, maala ti sangalubungan, no i-advocate, no i-adapt tayo daytoy agroforestry. Sige, kata dagitoy dagijay sumagmamanulang kadagiti rason no apay nga rimswa, no apay nga rimwar daytoy agroforestry. Manipod iti World Bank. Ti kunana
adda iti insayangkat wenno na isayangkat iti World Bank nga panagsukimat balang assessment kadagiti development policies worldwide. Apanda bininsa-binsa binalibaliktad dagiti polisiya iti sangalubungan at dati naisurat ditoy ni Robert McNamara isunat ti presidente ti World Bank iti 1970s. Ket nakita na nga dagiti kasapulan dagiti makunkunang rural poor dagiti nakurapay dagiti napobre dagiti agnanaed kadagiti geographically challenge nga areas ket saan kano nga maad-addressan, saan kano nga mapanpansin. Hindi ho napapansin yung mga pangangailangan ng mga rural poor na sinasabi. So saan napiman nga maikon-konsidera ket ti pagresultaan na wenno nagresultaan na raytoy ket day makunkuna nga hunger and malnutrition. Adda iti bisin, adda iti problema iti nutrition, adda iti problema iti salunat. So kasday iti umunang begew, umunang makagapo, umunang rason no apay nga napanunot ng bukulan dahil konsepto iti agroforestry. Iulit tayo, adda iti inaramid ti World Bank nga assessment iti 1970s nga kinita da dagiti policies, dagiti polisiya, development policies worldwide daytoy apo sa ngalubungan ket nakita da nga dagiti kano karapatan, dagiti kano rights, dagiti kano pangangailangan dagiti makunkunang rural poor ket saan nga ma-address, saan nga maikon-consider. Kasjay, number 1, nadjay pa lang ti first nga umuna. Ti second nga may kadwa, andamod lang iti panagsukimat nga inaramid ti Food and Agriculture Organization ono FAO iti United Nations. Ijay polisiya ti forestry. So kasay no diay World Bank ket dagay kasasaad iti rural poor diay inaramid pinunduan ti Food and Agriculture Organization ket diay research iti forestry. Ket iti 1974 gayam, diay barbaro nga Assistant General iti FAO, ket nagisayangkat iti seryoso nga panagsukimat kadagiti forestry projects kadagiti makunkuna developing countries. Ket kasla nga nakita da iti daytoy nga research nga bumababa iti forest cover santay nga nainayon the statistics no mano ti bimabaan na ngem kasla nga paibos iti forest, paibos dagiti land cover masuksukatan iti industries ken daddo mapay. So diay iti may kadwa umuna the research ti World Bank, the may kadwa andamad daytoy research iti FAO. Nya nga tamad ti third nga may katlo. Ti kunana ditoy adda iti nabangon ken napabaro nga interest mainaig iti siyensya iti intercropping ken farming systems. Idi kano 1975 kinitan daytoy International Development Research Center nga base is Canada daytoy interdependence ti forestry ken agriculture. No malagi piyo dayay antay discuss iding ti paglawaan ti agriculture, ti expansion iti agriculture kapilitan nga ti forested area. Isu nga no saan nga sustainable the agricultural activity ijay nga area madadaal ni forest. Kasla kasjay ti kongkunana rito. So in the 1975 gayam nga kinita da diay kasatnot tayo nga i-transliterate ti interdependence. Pinagkadwaan, panagtinulong iti agriculture ken forestry. Kaya't nangasawan, at kano ti napabaro
there was a renewed interest on the interdependence of forestry and agriculture. Ngano kasatno nga biyagan ti agriculture, wenno pabaknangan ti agriculture nga saan nga maisakripisyo diay forest area o no forest land. Diay ti pang talo. Sige. Ti pang-upat, adda kano ti nakita na nga panagbaba iti supply iti makan. Iti naduma-duma nga developing countries no kunata yung mga developing countries ket maminsan kunada ti libro ket third world countries. Ngam inusar da lang de ini that is first world, that is second world. Iso nga no dagitoy developing countries dagitoy dite amon no omno di ay napopobre nga countries ngam saan sa ta developing iso nga pinaglanda di panag-usar iti word nga underdeveloped ngam no balik-baliktadan ket iso metlaan. So at dati research matlang nakita ta nga pababa iti supply ti makan iti naduma-duma nga developing countries. Iso siguro nga nagpanunot da ati no kasatno nga pagnanayonan nga uray no iti maysa nga lugar, maysa nga parcel iti daga ket mabalin nga adda ti animal na, mabalin nga adda ti kayo na, mabalin nga adda ti prutas na, mabalin nga adda ti natem na. Wenno horticultural crops, agricultural crops. Sige, ituloy tayo. Ti next, adda ti panagnato iti deforestation. Ayon, very normal. Adda ti panagnato kano iti percentage iti deforestation kan panakadadaal iti ecology. Ti ecology adda ti ikuna nga nalugi. Ecology. Ayon, kata mapukpukaw ti ecological balance. Ayan, adi ay panakabalanse dagitoy panakaimula, panakaadda, pagkaadda iti naduma-duma nga mula kasi idi nag-intervene ni tao, idi nakibiyang ni tao, inikat na dagitoy daduma, day kayat na lang tinabati, isong awanan dagitoy balanse. Pati di ay food chain dinadaal ni tao. Dedaddo mga mangmangan isay cycle iti makan kanon amin ni tao so nga nadadaal amin ay nadadaal di ay mga ganon katikong kunati World Bank ti deforestation kano kat iso ti mangmangted iti panagbaba di ay kapasidad ti daga. Of course, no awang piman ti cover na expose ti mayab dagi ay threat element di daga uno napukaw na yanod so nga bimaban di kapasidad di ay daga. Pangatoon na pay kano ti kaso iti soil erosion panagrega iti dagdaga panakapunno dagiti dams kan water impoundment. Siyempre no manipod iti bantay kat maianod dagi jay daga ada ti makongkuna nga siltation isay riverbeds, ipanamatan isay dam, ipanamatan isay pagurnungan ti danom. So, dagijay ti makikita da nga epekto di ay panagnato ti deforestation. Nya pay, panakadadal iti wildlife. Siyempre, awanan ti pag-apunan na, awanan ti pagyanan na, pinukan tayo amin nga kayo, awanan dagijay makikita nga paset iti wildlife. Panakapukaw iti naduma-duma kalasi iti biyak. Oo nga, ano. Kan di ay daytoy di kung kunatay nga panakapukaw iti naduma-duma nga kalasi iti biyak daytoy the loss of genetic diversity. Sige, kata nyapay. Adapay ti may isang rason, ada iti energy crisis iti 1970s. Ano dagi ay kaedad siguro ni Tino malagip na pa lang dahito yung crisis iti enerhiya iti 1970s at dati shortage wano panagkurang pa iti abono kano iso ti maysa nga na-document na so at dati energy crisis iti 1970s panagnato iti gagatangan dahito siguro day malagip tayo kat kaslang sibubukol nga Asya at dati ay ASEAN crisis nga komponada idi. So dagijay ti daduma nga rason no apay nga binukol da daytoy agroforestry. Adapay dagitoy 1 2 dapay ti duwa nga mani
kaslang nadanon matan tiya oras tayo sa untay ipatingga itiya daytoy nga kanito daytoy intay panagpapatan tatanga agsapa kapilitan nga antay pumakada tani oras man gaya man kata antay to ituloy nga agi-istoryano bigat kata no dalata dagiti sa lutsod di kay bumdeng mangipatulod ditoy text line tayo 0949-1425115 kata kapilitan nga ipulang bida kayo kada Sir Aljon para itiya kanayonan nga damdaman ken serbisyo publiko. Itinagan tiya BSU President Dr. Kenneth A. Laruan, daytoy Vice President for Research and Extension Dr. Rosento Ian Silombres, daytoy Director itiya Office of Extension Services Dr. Cheryl Silaunyo, daytoy Director iti EFSA Sir Christopher P. Diponyo, ken daytoy Section Head iti College of Agriculture Department of Crop Science Agroforestry Section Sir Jimmy A. Wakat, kan of course daytoy nagagat nga staff iti Office of Extension Services nga makadkadwa tayo ditoy technology program. Daytoy iti kabito kayo nga mamirmiraot nga naragsak. Tinusuday pa nga pamagpakada ken mangibatbati tinapnon namnama nga agsapayo amin. Maraming thank you kakailian kabito ka ken ka BSU.